Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥҵарамза 26, ихьыԥшым, исуверентәу Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан хада Аконституциа иамшуп. Ари амш ҳтәылаҿы ԥсшьаратә ныҳәамшны ирлаҳәоуп. Аԥсны азакәан хада Аконституциа ҿыц аус адулара иалагахьан 90-тәи ашықәсқәа рзы, аха аибашьра аамҭазы амчқәа зегь зызкыз ампыҵахалаҩцәа ареспублика ралцара акәын. Аиааира ашьҭахь Аконституциа ҿыц апроект аус адулара иацҵан. Аибашьра ҟалаанӡагьы уи аус адулара ҳаҿын, аха аибашьра ашьҭахь зынӡаск ҽакала иҟаҵатәын. Иара ус иааиларсны иҟаҵазҭгьы ҽакын, аха ари Аконституциа даара аекспертиза ӷәӷәа, иреиҳау аиуристцәа Москва, Урыстәыла ахьынаӡа-ааӡо рнапы иҵганы, ҳара ҳалшоз ала ҳаргьы ҳала ҳгәи ҳԥси иалхны абас иҟаҳҵаз шәҟәы дууп. Ҳҭахрақәа зегьы аныԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, имҩақәҵага бзианы иҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акы згым аҟаӡам, аамҭа цацыԥхьаӡа аԥсҭазаара иуҵанаҳәақәо ыҟоуп ҳәара аҭахума, аха зеиԥшрала уахәаԥшуазар, даара ибзиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит ҳконституциа. Амала лассы-лассы абри алхрақәа раамҭа азыҳәаны, депутатума, апрезидент рахь кандидатума, абри ацәырыргоит, абри аконституциа ареформа азутәуп, иҟаҵатәуп ҳәа аӡәы, нас еиҳа ҷыдала азҵаарақәа дырзааҭгылоит, џьоукы зынӡаск иԥсахтәуп зҳәогьы убап. Са сгәанала, ҳәара аҭахума, абри аҳәынҭқарратә мчқәа, апарламент, асуд, апрезидент имчра, абарҭ иҵегьы ҽакала еиҿыбаазар, еиҳа иҵегьы еибакапануа иҟаҵазар ахәҭоуп зҳәо саргьы уахь схы сыԥхьаӡоит, аха сзықәышаҳаҭым убриоуп, абри ҳара ҳазхьымӡо, абри ҳара иаҳзыҟамҵаз аусқәа зегьы Аконституциа иахароуп ҳәа анырҳәо, сара даара иҽеимкәа исыдыскылоит, аиаша шәасҳәап, избанзар, Аконституциа ишахәҭоу ҳақәныҟәозар, ҳара иаҳәо зегь ҟаҳҵозар, убри инақәыршәаны ҳзакәанқәагьы аԥаҳҵозар, убри инақәыршәаны ҳхықәкы, амҩа агәра ганы ҳақәлозар, ҳақәнаҵартә, амҩа ҳақәнаҵартә иҟоуп азгәаҭарақәа зегьы арбоуп уа, ауаҩы изинқәа, ҳҳәынҭқарра аҳәаа аилазаара аҵыхәтәаны абри иалаҳгалаз арҽеирақәа, уи даара акрызҵазкуа акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ареферендум оума, иара ус апарламент амч алоума, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәааи, иара аилазаареи, аҳәынҭқарратә бызшәеи, Аԥсны ахақәиҭра иамоу астатуси, абарҭ ианакәзаалакгьы алацәажәара ҟалаӡом ҳәа абас иарбоуп. 1994 шықәса абҵарамза 26 рзы Аҟәа иаатит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет асессиа. 12-тәи ааԥхьара адепутатцәа рҿаԥхьа иқәгылон акырӡа зҵазкуаз азҵаара аӡбара. Дара роуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыц здызкылаз. 1999 шықәса жьҭаара 3 рзы Аконституциа ҿыц апроект азы имҩаԥган ареферендум. Убри аан абжьыҭара азин змаз уи иақәшаҳаҭхар акәын, мамзаргьы мап ацәыркыр акәын. Абжьыҭарахь инеит 87% алхыҩцәа. Аконституциа ҿыц адгылара арҭеит 97% Аԥсны иқәынхоз ауааԥсыра. Аконституциа 49-тәи ахәҭаҷ аҟны иануп аҳәынҭқарра ахадас Аԥсны иалырхуа милаҭла иаԥсыуоу шиакәу. Аконституциа рыдыркылеижьҭеи 26 шықәса ҵуеит. Валери Кәарҷиа убасгьы иазгәеиҭеит, аиааира ашьҭахьтәи иуадаҩыз аамҭазы Аԥсны ахадас иҟаз Владислав Арӡынба инапынҵақәа акыр ишырҭбааз. Усҟан убри ада ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Ҽаанбзиала шәнеит ҳәа шәасҳәоит. Аконституциа ҳауаажәлари еигымхааит, аизҳара ҟалааит, аиҵаҵара ҟалааит, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳазҭоу ашықәс азы инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы акомиссиа ԥҵоуп. Аусԥҟа хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарра анапхгараҭараҿы ареформа амҩаԥгара алыршара. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа атәыла ауааԥсыра Аконституциа амш рыдиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аныҳәа ду, Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа амш. Абҵарамза 26, 1994 шықәса рзы Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз азакәан хада ишьақәнарӷәӷәеит ҳажәлар ззықәԥоз, зықьҩыла аԥсадгьыл аҵеицәа рхы зқәырҵаз аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылара. Уи инақәыршәаны, Аԥсны ихьыԥшым, адемократиатә ҿиара змоу ҳәынҭқарроуп. Атәылауаҩ ихақәиҭреи изинқәа рыхьчареи аԥыжәара рымоуп. Аконституциа ақәныҟәара, Уи ахәҭаҷқәа аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы аԥхьагылара рыҭара ҳуалуп Аԥсны жәлар зегьы. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, аамҭа ҳҿаԥхьа иқәнаргалоит адҵа ҿыцқәа. Убри ауп хықәкы хадас иамоу Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа. Ихадоу ари аус аҟны аццакра ҟамлароуп. Агәра ганы сыҟоуп, ҳаиқәшаҳаҭны иҳадаҳкыло аиҭакрақәа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра арӷәӷәара, ԥхьаҟа ацара ишрызкхо. Иҟалааит наунагӡа аҭынчра, аизыразра, аизҳара. Наунагӡа зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра. Аслан Бжьаниа ареспублика Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа идикылеит, ирыдиныҳәалеит атәыла азакәан хада амшныҳәа. Ҳамҭа хәыҷқәа ҟасҵарц. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, ҳаҭыр зқәу аӡбаҩцәа, ишәыдысныҳәоит иахьатәи аныҳәа. Ибзиаӡаны идыруп иахьатәи аныҳәа зызку, ҳара иҳамоу ихадоу азакәан, Аконституциа. Абра дтәоуп Аконституциа анрыдыркылоз усҟантәи апарламент иалаз руаӡәк. Иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу убасоуп, Аконституциа амаҵ утәуп, ихьчатәуп, шәара шәнапы иаку аус убри ауп изызку, убри аҟынтәи иахьа ҳаиқәшәаны ҳаицәажәап, апроблемақәа ҳрылацәажәап ҳәа ус сгәы иаанагеит, убри ауп изызку ҳаиқәшәара. Аԥсны Ахада аныҳәа аҳаҭыр азы Аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа Людмила Хуаџьашвили, Диана Плиаԥҳаи Алиса Бигәааԥҳаи ашәҭқәа рнапаҿы ириҭеит, русураҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Аиԥылара далахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа амш инамаданы, атәыла Аконституциатә ӡбарҭа ҳтәылауаа рахь адныҳәалара ҟанаҵеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Азакәан Хада Аконституциа амш. Аԥсны Аконституциа иреиҳаӡоу беиараны иазханаҵоит ауаҩытәыҩса изинқәеи ихақәиҭрақәеи. Иара ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра зинтә еиҿкаарала еиқәнаршәоит. Азинтә система ҿыци иҭышәынтәалоу аполитикатә системеи рышьақәыргылараҿы ихадаратәны иҟоуп аконституциатә ҟаԥҵақәа рықәныҟәареи урҭ рыхьчареи. Аконституциа аҟны иарбоу ахәшьара хадақәеи апринципқәеи аԥсҭазаара аҟны рынагӡара, азакәан хада апрактика аҟны ишиашоу аусура алыршара, Аконституциаҿы ишьақәырӷәӷәоу ҳтәылауаа рзинқәеи рхақәиҭрақәеи аҳәынҭқарра ишахьчо ажәаҟны адагьы аус аҿы ирнырыртә еиԥш аҟаҵара, абасала, аконституциатә хылаԥшра инеиԥынкыланы амҩаԥгаразы еиҿкаауп ҳусура. Акыр иаԥсоу ҳтәылауаа, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара, ажәҩан цқьа. Абас аҳәоит Аконституциатә ӡбарҭа ахантәаҩы Нури Ҭаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Азеиԥштә хархәаратә ҵакы змоу Кәыдрытәи аҩхаа амҩаду аҭыԥтә шәарақәа амоуп атранспорт аныҟәаразы акырӡа ишәарҭоу, амашәыр зхылҿиаар алшо. Аԥсны зуалԥшьа назыгӡо Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзура аусбарҭа анапхгара иҟарҵаз аҳәарала, атәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы анџьныртә усурақәа мҩаԥыргеит амҩа арҭбаара алзыршо. Аҟәа ақалақь Ахьӡ-аԥша апарк аҿы аҵлақәа реиҭаҳара иалагеит. Араҟа еиҭарҳаит 95 ҵла, 80 кипариси 15 акамфорттә ҵлақәеи. Аиҭаҳарақәа мҩаԥыргеит Аҟәа ахадара иаҵанакуа ақалақь ариаҵәаразы аусбарҭа аспециалистцәа. Аиҭаҳатәқәа Очамчырантәи иааргеит, уи знапы алаку аускылаҩцәа рҟынтәи. Аспециалистцәа изларҳәо ала, Аԥсны анҭыҵ иаархәо раасҭа урҭ рыхәаԥса акыр имаҷуп. Аԥхьаҟа Аҟәа ақалақь егьырҭ апаркқәа рҿгьы иажәыз аҵлақәа рыԥсахра азгәаҭоуп. Зынӡа уи азы уажәы иаархәеит 165 ҵла, акипарисқәеи, акамфорттә ҵлақәеи, османтуси. Абарҭ аиҭаҳатәқәа ҳаҳҭқәа роуп, Очамчырантәи иааҳгеит. Убрагь аус бзианы ицоит, уажә ҳазцо ҳцар, сынтәа 165 роуп иааҳгаз, аха аԥхьаҟа агәыӷра ҳамоуп, иҵегь иацаҳҵоит ҳәа. Иарбан хкқәоу? Ара иҟоуп пирамидальный кипарис ҳәа зышьҭоу, иҟоуп османтус ҳәа, нас иҟоуп магнолиа, акамфорный лавр. Аамҭа анааилак акы хажәа аауеит, акы ашьапы ԥхатәхоит, ацынхәра еиҭаҳамҳар, иҭацәуеит ҳгород, ҳа ҳзырԥшӡо ҳшәаԥыџьаԥоуп. Уажәы сынтәа 165, ҳаԥхьа, Анцәа иҳаҭәеишьар, иманшәалахар, 500 рҟынӡагьы наҳагӡо џьысшьоит. Кипарисы, османтусы и камфорный лавр будут украшать и озеленять парки и скверы столицы. По словам специалиста жилищно-коммунального департамента администрации города Сухум Камы Кутелия, обновление зелёных насаждений необходимо, так как приходится иногда спиливать старые деревья. В проекте у нас провести обновление во всех парках и скверах нашей столицы. К сожалению, наши величавые деревья постарели. Приходится делать глубокую обрезку, а иногда и вынуждены делать спил, потому что они носят аварийный характер, горожане некоторые жалуются, и поэтому очень давно мы планировали, но не было на это возможности. Сейчас мы очень вплотную за это, значит, взялись, будем заниматься обновлением, периодически в сезон обновлением наших деревьев. Департамент по благоустройству администрации города Сухум закупил 165 саженцев деревьев у местного производителя. В парке Славы высаживают 80 саженцев кипарисов в форме аллеи и 15 саженцев камфорного лавра. Хочу подчеркнуть, что все саженцы мы закупили у наших местных производителей в Очамчирском районе. Думаю, что это хорошая поддержка для начинающих, для нашего малого бизнеса, чтобы мы не выезжали за рубеж и не покупали там, не привозили сюда. Мы как бы решили поддержать друг друга. Мы очень надеемся, что они расширят свой ассортимент, и в будущем они будут выращивать те растения, которые по климатическим условиям очень подходят нашей стране. Кипарисы, османтусы и камфорный лавр также будут высажены в парке имени Ефрема Эшба, в парке на набережной напротив драмтеатра и в других столичных скверах. По словам специалистов, в столице будут создаваться зоны отдыха для всех категорий граждан. Ещё у нас очень много проектов. Мы хотим сделать зоны отдыха, мы хотим сделать зоны детских площадок, чтобы у каждой категории было место интересное ему. Всё одновременно начинать тоже неправильно, поэтапно, поэтапно мы каждое начатое дело будем доводить до конца. Вы, наверное, видите, что на набережной, да, какое изменение. Люди стали, правда, бережнее относиться. Когда мы только начинали, мы очень переживали за те элитные растения, которые у нас вдоль драмтеатра, вдоль грифонов наших знаменитых высажены. У нас идёт там ещё аллея напротив ресторана «Нартов». Там у нас оливки высажены. Это подарок нашего главы администрации. Мы очень сильно стараемся, и я думаю, что горожане оценят, и изменения в городе, они есть, они и дальше будут. Департамент по благоустройству администрации города Сухум продолжит работы по обновлению зелёных насаждений в парках, скверах и на набережной столицы. Елана Какаля, Давид Авицба, пресс-служба администрации города Сухум. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 1-6, ҽынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа.